Wow, ada lagi nih teman-teman yang lebih seru nih. Ada dedeknya yang pakai kaos pink nih, sedang memancing di kolam bola nih. Masa iya sih mancing di kolam bola? Masa iya bolanya bisa makan pancing? Atau jangan-jangan di dalamnya ada ikannya ya teman-teman ya? Atau itu ikan-ikanan ya teman-teman ya? Tapi kita lihat dulu teman-teman, di mereka itu mancing bola atau mancing ikan ya teman-teman ya. Kita lihat aja deh biar nggak penasaran. Ayo kita lihat yuk teman-teman yuk, seperti apa sih keseruan mereka ini. Sebenarnya mancing ikan apa mancing bola ya, tapi nggak ada salahnya nih kalau teman-teman ikut Ayah Udi ikut mancing bersama mereka nih. Wow, ternyata ibu-ibu juga nih ikut mancing. Oh, kalau ibu-ibunya mah nunggu anaknya nih yang sedang memancing, atau ibu-ibunya kepingin juga ya main bola ya. Wah, halo ibu, ibunya ketawa nih budenya. Iya ibu ikut mancing ya. Aduh, ibunya diem aja. Oke teman-teman, sebenarnya mereka nih mancing apa ya? Yang jelas mancing ikan dong, meskipun mainan. Oh, ternyata bola teman-teman. Lucu juga ya. Nah, itu ada yang dapat tuh bolanya. Oh, teman-teman pernah nggak sih lihat ini di permainan seperti ini, ikut mancing permainan seperti ini? Kita lihat tuh di belakang tuh ada balon. Balonku ada 5. Balonnya ada yang warna pink tuh, ada yang warna ungu tuh, ada yang warna hijau, ada yang warna kuning, dan ada yang putih tuh. Seru tuh ya. Rame banget teman-teman di sini ternyata. Nggak kalah serunya tuh sama yang ada di Komedi Putar, dan nggak kalah serunya sama yang ada di kereta gantung di belakang tuh. Iya tuh teman-teman. Oke teman-teman, yang penting teman-teman tuh ada yang dagang tuh kan ya. Beli nggak tuh? Pingin nggak? Pingin dah. Oke teman-teman, yang penting teman-teman semua yang sudah sekolah, jika mau main di pasar malam jangan lupa belajar dulu ya, biar jadi anak yang pinter. Jadi pelajaran sekolah tidak terganggu meskipun malamnya nonton di pasar malam nih, menghadirin di pasar malam nih. Terus teman-teman pulangnya jangan malam-malam ya. Oke teman-teman, tuh Pak D nya tuh. Halo Pak D. Iya Pak D. Oke teman-teman, kita lihat lagi nih keseruannya seperti apa. Lu ada yang lempar-lempar. Pasti seru banget. Jangan-jangan ibunya itu nanti mau mandi tuh. Nggak boleh ya Bu, nggak boleh mandi ya, biar anaknya aja yang main, biar nggak terganggu tuh anaknya main di kolam bola ini, mancing yang begitu seru banget nih teman-teman. Oke teman-teman, kita lihat yuk, kita telusurin terus, kita lihat terus. Wow, ternyata bola warna-warni teman-teman. Bolanya ada yang warna kuning, ada yang warna putih, ada yang warna hijau, ada yang warna biru. Jadi ingat, balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Terusin ya teman-teman ya. Ayah Udi kurang begitu pinter nih kalau nyanyi. Pasti kalau teman-teman pinter tuh nyanyi balonku ada 5. Oke teman-teman, kita lihat nih keseruannya. Ada yang bawa keranjang nih teman-teman. Wah, ada yang lempar teman-teman. Aduh, jangan dilempar-lempar dek, nanti jauh loh bolanya. Tuh ada yang gendong dedek kecil tuh, dia malu-malu kucing mau ikut main nih teman-teman. Oke teman-teman, kita lihat terus, kita ikutin terus ya teman-teman. Seru banget ternyata melihat adik-adik ini, melihat teman-teman yang sedang main bola. Tuh di belakang ada Komedi Putarnya tuh, di belakang sana ada kereta gantungnya tuh. Geser lagi ada
Tuh ada yang loncat-loncat tuh. Seru kan? Makanya teman-teman, yang penting kalau main di pasar malam, menghadirin di pasar malam, jangan lupa nih belajar dulu ya. Ingat, tugas sekolahnya dikerjain dulu ya, biar nggak kena marah sama ibu guru, sama bapak guru. Jangan lupa teman-teman like, komen, dan subscribe-nya ya teman-teman ya. Oke teman-teman, kita ikutin terus teman-teman permainan di pasar malam ini. Tapi untuk kali ini kita berhenti dulu ya teman-teman, udah malam nih, Dedek Anu mau pulang dulu nih. Oke teman-teman, pokoknya ikutin terus ya teman-teman ya channel Ayah Ude ya. Keseruannya untuk saat ini kita mengupload video pasar malam aja dulu. Oke teman-teman, lain kali kita ketemu lagi di video selanjutnya teman-teman.